Salvete, sodales, optimi, amici, lepidae, amicae, salvete. Alexander loquor, veronensis natu, non moribus. Et hodie, vellem obiscum colloqui de his rebus, quae quotidie facio. Sunt mores mei, est mihi mos quotidie aliquid agere. Bene, quid ago quotidie? Quae sunt illae res quae semper ago quotidie? Nullus dies praeterit quin ea faciam, semper haec facio, non sunt multa. Bene, quotidie mane cum excitor e somno, quotidie mane cum surgo e lecto, corpus lavo. Corpus meum lavo quotidie, et dentes purgo. Hoc est aliquid quod quotidie facio. Nullus dies intercidit quin corpus lavem, nullus dies intercidit quin dentes lavem. Dein semper mane poculum caffeae bibo, poculum plenum potionis caffeae, vel potionis arabicae. Hoc semper facio, nullus dies intercidit quin poculum caffeae bibam. Dein semper quotidie ausculto aliquid latine, aliquid graece, aliquid germanice. Nam studeo his linguis, et quotidie aliquid ausculto latine. Semper utor concis auditoris, ut auscultem aliquid recitatum latine. Ausculto Ciceronem, ausculto Virgilium, ausculto Cornelium nepotem, quotidie aliquid latine ausculto. Nullus dies intercidit quin aliquid auscultem latine. Non semper ausculto graece et germanice. Quippe quae linguae minus placeant, plus placet lingua latina, et haec est causa cur quotidie auscultem aliquid latine. Dein quid ago quotidie. Bene, quotidie cibum sumo, edo cibum, hoc est aliquid quod omnes faciunt, sed etiam quotidie lego libellos pueriles liberis meis. Et vere puto nullum diem umquam praeterisse quin aliquid legerem liberis meis. Filia mea maior natu
est ferre sex annos nata, et iam inde a primo mense aetatis quotidie libellum ei legi. Legi libellos pueriles, libri pueriles sunt parui libri, ubi multae imagines sunt, et pauca verba. Plures imagines insunt, quam verba. Quotidie libellos pueriles lego liberis meis. Nullus dies intercidit, quin libellos pueriles legam liberis meis. Et ultimum, quod semper facio, quod curo ut semper faciam, est cum uxore colloqui de die praeterito et de die futuro. Semper cum uxore ante quam cubitum eam, semper cum uxore loquor de die praeterito, quid factum sit, quomodo cesserit, et de die futuro, quid erit nobis cras faciendum, quis comitabitur filias ad scolam, et quae sunt similia. Haec sunt quae quotidie facio. Haec sunt quae semper, semper facio. Nullus dies intercidit, quin poculum caffeae bibam, nullus dies intercidit, quin aliquid auscultem Latine, nullus dies intercidit, quin librum legam liberis meis, nullus dies intercidit, quin colloquar cum uxore de rebus praeteritis et de rebus futuris. Haec sunt quae quotidie ago. Gratias vobis ago, quod auscultavistis. Si vultis plura huius generis auscultare, suadeo ut paginas meas inspiciatis, nempe alexanderveronensis.com et patreon.com linea inclinans alexanderveronensis. Gratias vobis ago. Bene valete.